Och dëse Mount huet den Yves Schulte erëm e Gittar-Workout preparéiert, dës Kéier den zweeten Deel vum Thema Groove. Heidi ho Guitaristas, hei ass den Part Two vun eisem Groove Guitar Workshop, nach ëmmer mat dem allerwichtegste Requisit, dem Sonnebrëll, da groovt der. Haut weisen ech iech een neie Groove, an zwar ass dat eng punktéiert Véierels an dann eng Hallef Mat enger hallwer gebonnen. Dat heescht, mir hu pro Takt just zwee Plektrum-Uschléi. Praktesch. Ech klappen Iech de Rhythmus eng Kéier vir mam Fouss, den Takt, an ech klappen mat den Hänn d'Uschléi. Een, zwee, dräi, véier. Voilà, esou kënnt der dat trainéieren, fir de Groove ze verënnelechen. Mär maachen dat fest un engem Beispill mat 4 Akkorden, 4 Chords. Déi gutt Nouvelle ass awer, dir braucht nëmmen zwee Voicings ze léieren. Deen éischten ass e Mi 7, E7. Dee gesitt der hei op der Flipchart um fënnefte Bond, hei mam éischte Fanger an dann den Dräieck ënnendrënner hei, de Mi 7. Dat ass den E7. Majo, den Re 7 ass en Toun drënner, dat heescht, der rutscht einfach den Akkord praktesch en Toun erof, ouni iergendeppes Grousses ze änneren, dann hutt der äre Re 7. D'selwecht fir déi zweet Rei, La 7 a Sol 7, och do braucht der just ee Voicing ze léieren, de La 7. Dee gesitt der och hei als Akkorddiagramm. A fir op de Sol 7 ze kommen, alt nees eng Kéier einfach en Toun erofrutschen op den drëtte Bond, dann hutt der äre Sol 7. Déi Progressioun do gesitt der, dat steet all Kéiers tëschent zwee Punkten, dat heescht all 4 Täkt gëtt zweemol gespillt, dat heescht et sinn all Kéiers 8 Täkt an nach eng Kéier 8 Täkt an dann hu mer eng Form vu 16 Täkt mat deenen Harmonien. Voilà, dee Groove do weisen ech iech elo mat deene 4 Akkorden iwwert déi Form do, iwwert déi zweemol 8 Täkt, iwwert déi 16 Täkt am Ganzen. Here we go, one, Two, one, two, three, four. Do kënnt La 7, Sol 7. Da geet et nees vu vir. Ech hu lo wierklech mam Plektrum deen allereinfachsten Uschlag gemaach wou méiglech ass, punktéiert Véierels, Achtels, hallef gebonnen. Ech kann en awer och méi interessant man, ech huelen de Plektrum tëschent déi hei zwee Fangeren, dat geet ruckzuck, dat ass och praktesch iwwert dem Spillen, da kann een de Plektrumhaltung wiesselen an esou kann ee Fingerstyle spillen. A wann der de Plektrum dann nees braucht, huelt der en nees an déi riets Hand esou zeréck. Dat muss een e bëssen üben, e fält heiansdo op de Buedem, mee gutt, e bëssen Übung, da geet dat schonn. Lo maan ech en Uschlag, dat ass am Prinzip och deen dote Groove, mee ech peppen en e bëssen op mat engem perkussive Schlag mat de Fangeren op d'Säiten. Der héiert, dat gëtt eng Aart Perkussioun an dat giff dann esou goen, zupfen a klappen. Also fir d'éischt zupfen. Voilà, ass méi en interessanten Uschlag. Ech maachen Tempo bësse méi schnell an ech spillen déi ganz Grille fir Iech eng Kéier mat där heiten Uschlagtechnik. One, two, three, four. Zweet Rei. A vu vir. Da kann een och nach Ghost Notes mat abauen. Do huelen ech déi oppe La-Säit. Ne, der héiert, ech spillen déi ëmmer dotëschent. A bei der zweeter Zeil déi oppe Mi-Säit. Voilà, alt nees en neie Groove wou der kënnt léieren. Hutt e bësse Gedold, grad wann der déi perkussiv Uschlagtechniken übt. Dat si komplex Ofleef, do si synkopéiert Uschléi mat dran. Mee wann der deen dote Groove als Basis huelt am Ufank emol, da kënnt der herno lues a lues perkussiv Schléi dobäi setzen. Ok, a vergiesst net de Sonnebrëll unzedoen. Keep on groovin'!